Npuab npuab, peb saib tus kwv tij na, nws ua tshaj ntxeev no peb zaum, nws saib nws pab li cas. Kuv yog hauj lwm quj xwb no, yog leej twg yog Hmoob, yog nyob rau teb chaws Nyab Laj yuav tsum tuaj xyum no. Tus nyuag no Hmoob sab tuaj tuaj, tuaj tuaj nrau tes koj. Paub lawm na. Tuaj yog Vaj Tswv, tuaj yog Vaj Tswv Paaj lawm xwb na. Txwv mas, tuaj lwm poob na, zaum pab pais cov tus nyuag mos laj. Muab yus tas na yus dab nib dab luas. Cov tus ntses nab, cov tus ntses nab tom tes tuas taw na. Kwv tij txom nyem heev no, peb tus yawg no yawg Npuag Vam no na. Npuag Vam no nyob rau teb chaws Nyab Laj nyob rau zos Ncij Zeb no na. Yuav tau mus, yuav tau mus hais koj. Peb mus nug saib nws khov tias cas. Ntoo los ntxeev tas, yog kam plaub lauj tshwj cuav li tuaj tim. Kuv nab tus phawv so los tas ho, kuv nab tus kuv tus duab zoo nkaus na yoov rau phawv so los txawj ho tom tus nyuag me me nyob pem toj ko tas kuv tau vuav no. Ua nrog tus no tau tas tuaj txhawj rau tsheb vas hlo ko tau ua, tus nyuag kuav txuas kiv na ua no kuv txawm pab ho tau tsheb no tas, kuv pum nyias ob txog kuv tas teej sab zoo ntaj npawg rau ntawm ko nyias teej sab ntaj neev taw, nyias txhawj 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 kuv los tsheb nrov poom no tas poom plhov ko tas, pom tes pom taw tsis tau nkaus tus nyuag ntses nab kiag los muab ntsaj tau hu ntsaj hoob ntsaj ntsaj, nti tod nti tod. Yog kam no no los tuaj pluas kuv lauj tshwj, kuv nrov poom. Txom nyem heev kwv tij, peb Npuag Vam muab tsheb ua ntxeev na mas hu los puab tau tawm mas yuav tsum poob nyaj ntau heev. Peb kwv tij Hmoob yog mej leej twg muaj nyaj txag ces yuav tsum koom cia xiam, cia xiam tuaj dua. Cia xiam tuaj rau peb Npuag Vam. Tus no hu ua Npuag Vam na, nyob rau zos Ncij Zeb. Tsheb puas taag lawm, yog tus nyob ze na no ces tuaj na, ntsuag npaum cov kos na. Peb rau saib peb Npuag Vam taag tsheb na. Huv peb lub zos mas peb Npuag Vam mas muaj zug tshaaj txhua tus lawm peb saib. Tuaj tus txaag hlo lub tsheb no na, lub tsheb no mas luj kawg nkaus li. Npuag Vam mas yog tus kws thib ib lauj, thib ib rau hauv lub xeev Kas Lis Lais no lauj. Tus no nyob rau lub zos Npais Hais.